Omu rukiiko orw'abeebembezi ba munisipalite ya Kasese hamwe na tiimu kuruga omu minisitule y'ebyamataka hamwe n'enkurakurana y'endembo, Meeya Chance Kahindo yashoborora ngu tiharikwija kubaho kuriherera omuntu weena araba ateganisiibwe ahabw'emihingo eteirweho aha sente za World Bank. Wama obirihimba omu nzira yetu wihemu enyumba yawe siturikutwara nekikumi kundi abandi bahimba nibana nibakunga beitu omundu yongera erihimba okwa weekends akanza erihimba ati simumubane sitwende baha nekikumi nokwa project enu simuri nekikumi ekyerithuha omundu oyo eyabakeba bamuhamba. Yagaruka yashoborora aha nguudo mwenda ezaherize kuhinguzibwa okwija kukorwaho n'ekigyendererwa eky'okubutuura aha mutindo gw'enguudo z'orurembo. Esyanguudo tukikola sinene kuhika twakola sirya orwo ruri omwa meso rukatsuka erikola ni Henry Rwambale Road lwokubanza ni duo ninzira ibiri omwa lughuma lukalwa aha bam ilwahethuka aha Lingi bus up to the hospital thuthe Kijongo Road. Kijongo Road eyikalaba up to Guide Radio eryasira okwa Cathedral eritsibukana ne Rukidi Road thuwithe Cathedral Road esyanahuremu Cathedral Roads. Omuny'ishengyero wa Kasese Municipality Honarebo Kambale Ferigo yashoborora ngu okwombeka omwanya ogwa Rwenzori Square okuba ogw'eby'emizaano na n'okuteekaho ahu abaana kuzaanira nikiteekateekwa kwija okuteeza orutambwe orurembo orwa Kasese okuza aha rurengo orundi. Rwenzori Square eribya tukakolamu recreation center mukende bya swimming pool y'abaana mukende bya gym mukende bya emyanya erihumuliramu Rwenzori Square eke yabiwana abaini betu bosi obuli mundu akenya nawithe ahangahikira kandi nyawe nyana buholo. Physical Planner w'orurembo rwa Kasese Municipality Wilfred Baluku yashoborora ngu bakama b'amaka abarateganisibwe omu nshonga egi bakwatanise na n'ab'eby'obushoborozi aha municipality eya Kasese ahabw'enkurakurana y'orurembo rwabo ekirikubaasa n'okurugiriramu okushenywa kw'amaju gaabo. Tukayasorokwa abandu abo eri batakanija n'okuba balangirire wamabi webirihimba nabe uli omwanguda uli omwadweni kyano ukayitebura kusangwa itwe busitukikirira inde Kasese yetu tuwete kitsibu kya maetse ekasese yetu tukaida eshanguda eshatwa matunga kyabi tukanganye obuya bweshanguda so tukalingikana indi abantu abo ngokuba namabarutubwira luba tukikania nabo itwalangendera tukayitebura luba nokushanguda shetu shanga koleki Gashakwa Mate Isaac ahabwa Tayari West.